Чӑваш Енри Вырӑс патшалӑх драма театрӗ Раҫҫейри чи лайӑх 100 учрежденисенчен пӗри. Пушкин карттипе куракансене йышӑнассипе малта пыракан культура учрежденийӗ. Раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче театр 101 ҫул тултарчӗ. Унта аслисене кӑна мар, ачасене те спектакльсем кӗтеҫҫӗ. Халӗ вара тухатмӑш карчӑккисем тата Ҫӗнӗ ҫул хайлав лартма хатӗрленеҫҫӗ. Асли, вӑтамми, кӗҫӗнни. Спектакльте виҫӗ тухатмӑш карчӑкки. Хӗл Мучине вӑрласа кайнӑ та шыраҫҫӗ. Хӑшӗ вӑрланӑ-ши? Ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах. Ӗҫ йӗркипе тухатмӑш карчӑккисем тата Ҫӗнӗ ҫул спектакльте паллашма пулать. Ӑна республикӑри Вырӑс патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем лартаҫҫӗ. Халӑхшӑн тӑрӑшакансем ку ҫулталӑкра ҫичӗ ҫӗнӗ спектакль сцена ҫине кӑларнӑ. Нумай ҫул вылякансемпе пӗрлех кӑҫал юпа уйӑхӗнче кӑна ӗҫе пикеннӗ ҫамрӑксем те пур. Театрта пурӗ пилӗк ҫӗнӗ актер. Пултаруллӑскерсем хӑйсен хайлавӗпе ачасенчи ырӑлӑха ҫуратасшӑн. Чи кирли вара – вӗсене асамлӑха ӗнентересси. Спектакле пӗччен ҫеҫ мар, ҫемьепе курма, кӑмӑла ҫӗклеме пулӗ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.